Vieux pommier de plein vent. Et t'as vu, Vieux pommier de plein vent. et t'as vu où se situait la graine? Regarde, descends ton regard vers le sol là. T'as vu, ça fait ça ou ça? Oui, Et la graine, elle s'est faite là, tu vois. C'est quand même quelque chose, un arbre comme ça. Regarde. T'as l'impression qu'il est mort. Et il n'y a que derrière, regarde là. Il n'y a que derrière. Il arrive encore. Ça y est, t'as pris ta photo? Oui, oui. Bah là, je fais une petite vidéo, là.